Le mont Gerbier de Jonc, sommet emblématique de l'Ardèche, est une montagne imprégnée de mystères et de légendes. Parmi les plus célèbres, on trouve celle de la naissance de la Loire, ce majestueux fleuve qui traverse la France de ses montagnes à son embouchure. Selon cette légende, c'est au pied du mont Gerbier de Jonc que l'histoire de la Loire a commencé, à une époque où l'humain et le surnaturel étaient intimement liés et où la montagne était encore un lieu sacré, habité par des esprits anciens. Il y a bien longtemps, lorsque les terres étaient encore sauvages et peuplées de créatures mythiques, un humble berger vivait sur les pentes du mont Gerbier de Jonc. Ce berger était un homme simple, mais d'un cœur pur et généreux. Il passait ses journées à s'occuper de ses moutons, suivant les chemins étroits de la montagne, entre prairies verdoyantes et forêts profondes. Le berger n'était pas riche en biens matériels, mais il possédait une grande richesse intérieure. Il avait un amour incommensurable pour ses bêtes, et il croyait profondément en la beauté cachée de la nature qui l'entourait. Les habitants des villages voisins parlaient souvent de ce berger, qui vivait en harmonie avec la montagne et ses éléments. Il était réputé pour sa sagesse et son respect envers les forces invisibles de la nature. À une époque, une terrible sécheresse s'abattit sur la région. Les rivières s'asséchèrent, les sources disparurent, et l'herbe se fit rare. Les animaux souffraient de la chaleur et de la soif, et le berger se faisait de plus en plus inquiet pour son troupeau. Les autres bergers cherchèrent des solutions, mais ils n'avaient aucun moyen de soulager leurs bêtes. Le berger du Gerbier de Jonc, lui, ne perdit pas espoir. Il savait que la montagne, si impitoyable qu'elle fût parfois, possédait aussi un pouvoir mystérieux. Un jour, désespéré, le berger monta seul au sommet du mont Gerbier de Jonc, espérant trouver une solution au mal qui rongeait ses moutons. Là-haut, le vent soufflait fort, et le ciel semblait s'obscurcir de nuages lourds, mais une lueur d'espoir brillait encore dans le regard du berger. Il s'agenouilla sur le sol dur et rocailleux, et, levant les bras vers le ciel, il pria les esprits de la montagne. Ces mots, portés par le vent, semblaient se perdre dans l'immensité du paysage, mais son cœur battait avec une ferveur sincère. « Ô esprits des montagnes, des rivières et des forêts, je vous implore, j'ai soif de vos bénédictions. Mes bêtes souffrent de la soif, et la terre se meurt sous la chaleur de l'été. J'ai pris soin de cette terre et de mes troupeaux avec respect et dévouement. Mais, aujourd'hui, je me tourne vers vous, grands esprits. Si vous le voulez bien, que l'eau jaillisse de vos entrailles pour nourrir la terre et rassasier ceux qui en ont besoin. » Le vent se calma aussitôt, et un étrange silence s'installa autour du berger. Il attendit, le cœur battant, pensant que sa prière n'avait peut-être pas été entendue. Mais soudain, un bruit sourd comme un grondement profond se fit entendre. Le sol sous ses pieds trembla légèrement et une lueur étrange éclaira le ciel. Le berger tourna les yeux et vit à quelques pas de lui une grande fissure s'ouvrir dans la roche. Alors que la fissure s'élargissait, une forme éthérée émergea de l'obscurité, flottant au-dessus du sol. C'était un esprit des eaux, une créature translucide dont l'apparence était à la fois magnifique et effrayante. Il avait les traits d'un homme, mais son corps semblait fait d'eau pure et cristalline. Ses cheveux étaient de vagues courantes, ses bras des ruisseaux dévalant les montagnes. L'esprit se tenait là, immobile, observant le berger avec un regard rempli de sagesse ancienne. Le berger, sans peur mais avec un profond respect, s'inclina devant l'esprit et dit « Ô esprit des eaux, toi qui fais jaillir la vie là où il n'y a que sécheresse, je t'ai appelé et tu es venu. Mes bêtes ont soif et la terre aussi. Je t'en prie, fais jaillir l'eau que j'ai appelée. » L'esprit des eaux sourit doucement, un sourire qui semblait aussi vieux que le temps lui-même. « Ton cœur est pur, berger, et ton appel sincère. Tu as respecté la montagne et la nature, et c'est pourquoi je réponds à ton appel. Mais souviens-toi que l'eau, bien qu'essentielle, peut aussi être un pouvoir puissant et imprévisible. Je te donne ce que tu désires, mais sois sage dans son utilisation. » Puis, l'esprit leva son bras, et de la fissure dans la roche jaillit un flot d'eau pure, brillant comme de l'argent sous la lumière du soleil. L'eau se répandit lentement, formant une petite rivière qui serpentait à travers la vallée. Les pierres, les plantes et l'air tout entier semblaient se revigorer par cette source nouvelle. L'esprit des eaux disparut alors dans une éclatante lumière bleutée, laissant le berger seul face à cette miraculeuse apparition. L'eau claire et cristalline se frayait un chemin à travers la montagne. Le berger, émerveillé,
suivit le fil de l'eau qui coulait dans les crevasses, serpenta dans les vallées et se dirigea vers les plaines. Au fur et à mesure de sa descente, la rivière devint de plus en plus large et imposante. Finalement, elle prit une ampleur suffisante pour qu'on puisse la qualifier de fleuve. Et ainsi, selon la légende, naquit la Loire. Le berger retourna à son troupeau, heureux de pouvoir abreuver ses bêtes. Les autres bergers, voyant cette source miraculeuse, vinrent en grand nombre, et bientôt l'eau de la Loire se répandit à travers les vallées, apportant la vie et la prospérité à toute la région. Le fleuve, qui ne cessait de grandir, offrit ses bienfaits aux terres qu'il traversait, nourrissant les récoltes, assurant l'abreuvage des animaux et devenant une source de commerce et de culture pour les hommes. Le mont Gerbier de Jonc, en restant l'endroit où la Loire prend sa source, est à jamais le symbole de ce lien sacré entre l'homme, la nature et les forces invisibles.